Salve, salve, multa mihi loquenda, ignosce mihi, multa mihi discenda. Fabella prima. Quotidie Michael 6 hora mane surgit. Ientaculum parat et caffeam bibit. Ad sedem muneris raedam gubernat. Munus 7 hora et dimidium incipit. Michael est coccus cauponae. Cibum adventoribus esurientibus parat. Adventores multi se patriis originem ducunt. Multis et variis linguis loquuntur. Michael multis amicis hominibus occurrere potest. Cum adventoribus colloquens, Michael est laetus. Quotidie 6 hora mane surgo, ientaculum paro et caffeam bibo. Ad sedem muneris raedam guberno. Munus 7 hora et dimidium incipit. Ego sum coccus cauponae. Cibum adventoribus esurientibus paro. Adventores e multis et variis patriis originem ducunt. Multis et variis linguis loquuntur. Multis amicis hominibus occurrere possum. Cum adventoribus colloquens, laetus sum. Quaestiones. Michael quotidie 6 hora mane surgit. Surgitne Michael bene mane? Ita, Michael quotidie 6 hora mane surgit. Michael caffeam bibit. Theamne bibit Michael? Non, Michael theam non bibit, sed caffeam bibit. Michael raedam ad sedem muneris gubernat. Raedamne Michael ad sedem muneris gubernat? Ita, Michael raedam ad sedem muneris gubernat. Munus Michaelis 7 hora et dimidium incipit. Septimane hora incipit munus Michaelis? Non, munus Michaelis 7 hora non incipit. 7 et dimidium incipit. Michael est coccus cauponae. Estne Michael coccus? Ita, Michael coccus cauponae est. Adventores e multis et variis patriis originem ducunt. Ducuntne adventores originem ex una patria? Non, adventores non ex una patria originem ducunt, e multis et variis patriis originem ducunt. Adventores amici sunt. Suntne adventores amici? Ita, adventores amici sunt. Michael, cum adventoribus colloquens, laetus est. Estne Michael laetus cum adventoribus colloquens? Ita, Michael cum adventoribus colloquens laetus est.